Selamat pagi saudara-saudari. Kita bertemu lagi dalam satu lagi janji Alkitab. Hari ini kita akan lihat daripada Mazmur 139 ayat 9 dan 10. 诗篇第139篇第9到第10节 Psalms 139 verse 9 to verse 10. Mazmur 139 ayat 9. Jika aku terbang dengan sayap fajar dan membuat kediaman di ujung laut, juga di sana tanganmu akan menuntun aku dan tangan kananmu memegang aku. Ini menceritakan tentang Maha Hadir Allah. Dia adalah di mana-mana. Memang kalau perkara ini bagi sesetengah orang agak takut ya. Maksudnya kalau Tuhan sentiasa di mana saja, dia mungkin sentiasa mengawal ya, dan lihat adakah kita buat salah dan tidak. Saya rasa itu bukan tujuannya. Maha hadirnya adalah di mana dia akan berada dan berserta dengan kita dengan sepenuhnya. Bukannya bermaksud kalau dia hari ini di Kota Kinabalu, dia tidak boleh berada di India. Ataupun dia bilang, oh hari ini saya berada di India, jadi yang Kota Kinabalu itu mungkin besok. Ataupun dia bilang, oh untuk sebagai supaya saya tidak belas kasih, jadi mungkin 10% aku berada di India, 10% berada di Malaysia, 10% berada di China, 10% berada di Korea dan sebagainya. Tidak. Waktu kalau dia berada di sana, dan bukan kalau, pasti dia di sana, dia akan berada di sana dengan sepenuhnya untuk mendengar, untuk berbicara, untuk menjawab doa kita, dan di mana dia berada di sana seperti yang Daud mengatakan di sini, tanganmu menuntun aku, tangan kananmu memegang aku. Sentiasa itu bermaksud melindungi, memelihara, menjaga. Itu adalah datang daripada Tuhan. Allah adalah Maha Hadir dan dia sentiasa mendekati umatnya, mendekati orang yang percaya kepada dia. Dia berada di sana walaupun seperti Daud katakan di sini, syurga dan neraka, tempat kegelapan, tempat yang paling mendalam di dalam laut, Allah tetap berada di sana beserta dengan dia. Saya percaya pengalaman daripada Raja Daud, dia sentiasa mengalami hadirat Tuhan dan Tuhan beserta dengan dia walaupun dalam situasinya ataupun keadaan di mana dia dianiaya, orang memberontak terhadap dia, orang membunuh dia, dia rasakan bahwa Tuhan mendekati dia. Hari ini apapun keadaanmu, jangan merasa anda berada bersendirian. Allah beserta dengan kamu. Amin. Tiap-tiap ibadah kita bermula dengan itu, Allah beserta dengan kamu. Saya rasa itu adalah satu janji. Mula dari permulaan daripada ibadah itu, ibadah hari Minggu, kebaktian hari Minggu, kita rasakan, oh Tuhan beserta dengan saya. Kalau mungkin anda membawa dalam satu perasaan ataupun keadaan yang agak kamu rasa dalam paling dalam laut, seperti yang Daud katakan itu, mungkin kamu rasa dalam keadaan kegelapan, ingat Allah beserta dengan kamu. Inilah janji yang sangat penting. Waktu pagi, kalau kau terbang dengan sayap fajar, kalau anda membuat kediaman di ujung laut, dimanapun, Tuhan beserta dengan kamu. Amin. Saya harap ini dapat mendorong kita semua. Dan waktu inilah yang paling penting, kita makin mau merasai
hadirat Tuhan dalam kehidupan kita. Dan percayalah, itu yang dijanjikan oleh Allah, pasti Dia telah dan sedang menunaikan itu kepada kehidupan kita. Adalah penting bagi kita untuk merasakan itu dari awal pagi juga, seperti kita buat renungan ini, supaya sentiasa sebelum kau keluar dari rumah ini untuk menjaga ataupun mulakan hidup yang baru, satu hari yang baru, kamu tidak rasa buram, ataupun rasa sedih, ataupun rasa ada persendirian. Tapi kamu tahu Tuhan beserta dan kamu. Amin. Jadi saya mendorong kita semua untuk teruskan berusaha dan sama-sama kita mau melawan COVID-19, di mana saya percaya sekarang keadaan di negeri Sabah khususnya, kita telah melihat ada keadaan yang makin baik, makin kes COVID-19 ini makin menurun sudah. Tapi jangan longgar ya, walaupun sekarang kerajaan sudah mengatakan bahwa mungkin ada banyak sektor perniagaan akan dibuka kembali, dan juga salah satunya mulai boleh pergi makan di kedai kopi, walaupun 2 orang dalam satu meja, resikonya masih tinggi. Jadi berhati-hati. Kalau boleh masak di rumah, kalau perlu tapau saja. Amin. Sebab itulah salah satu alasan ataupun keadaan di mana tempat yang senang dijangkiti. Bagi anda yang bekerja, terus ingat SOP, jangan sekali-sekala kita bilang ataupun cari alasan, itu mas terlalu ketat kah, tak boleh menafas kah. Harusnya sekarang kita ni semua sudah biasa, jangan ambil apa-apa alasan tu untuk tidak memakai mask ataupun tidak mengikuti SOP. Kita jaga kita. Habis, kalau hanya dengan perkara keadaan begitu, kalau kita buat dengan baik, ini sudah menurun, barulah saya lihat bahwa kebaktian secara fisika dapat dikembalikan. Jadi sama-sama kita terus berdoa dan harus berusaha bersama-sama untuk menjayakan waktunya kita mau melawan COVID-19 ini. Amin. Tuhan memberkati. Tuhan mendorong dan juga menyembuhkan anda yang mungkin dalam keadaan yang kurang sihat, biar Tuhan menyembuhkan. Amin. Ingat, seperti janji hari ini, Tuhan beserta dengan kamu.